moiki. Jak ty na to godosz? Mlecz. Mlecz. O, widzisz, tu masz taki moik, patrz, taki mlecz, no. Tu, no. A tu masz takie mlecze, takie liście, to upa zrywał króliki. Do królików, wiesz jak był mocny. A ten pan, dzień dobry. Dobry. Ten pan na czym jedzie? Na czym on jechał? Na rowerze. U nas się godo, że się jedzie na kole, nie na rowerze. Wiesz, pamiętać, ja? Tak. A co ciotka ma na nogach? Klapki, szczewiki się u nas godało na te lacie. Chodź Wiki na bok, bo nas przyjedzie, bo jeżdżą te głupie loki. Czasami ty masz taką drogę na boku, uważaj. A ciotka niech przejedzie, ona się tam... Co? A co to są tam za druty na wierzchu? Widzisz tam, patrz Wiki? Takie grube druty, co to są? Atrakcja. Atrakcja, nie. To nie jest trakcja. Co tam w tych drutach płynie? O, pamiętasz na czym to teraz jadą? Tak. Na czym? Na czym? Na kole. No widzisz, już umiesz. No, już mówisz. Jeszcze parę razy to już byś wiedziała. Ty słyszałaś o tym komporcie, jak to taki mały Jasiu, to on nie umiał go dać, nie? No. Nie umiał go dać do 7 roku życia. Kiedy siedzą przy na drzewie. To jest trasa, wiesz? Siedzą kiedyś przy obiedzie, rozumiesz? I ten Jasiu nagle się odezwał i padł, a ka jest kompot. A mama tak zdziwiona padł, Jasiu, ty godasz, tyś przez 7 lat nie godał. A on go no, nie godałeś, bo zawsze na obiad kompot był, nie? No. Ja, ale teraz tak ludzie nie tego. Wiki, ty wymaciał tam w Anglii na obiad kompot. Oni mają dżusy, same soki tylko, nie? Dlaczego te zielone są te drzewa? A jakie miałyby być? Czarne. Czarne? A kto ci tak godał? Mama. O, kto ta mama już nie pamięta jak tu była. Bo u nas Wiki, u nas na Śląsku ino czarny to jest wągiel, wiesz? A widziałaś wągiel jak wygląda? Tak. Widziałaś? Jak tu pierun dupnął w te drzewo, patrz. Co? Jak ty Tu. to godasz przy dziecku? Szczelu. U koniec łamany, tu widzisz ta Wiesz? kora tako tam. To normalnie I na połowa się, wiesz? pierun tam z nieba, pąbuczek się znerwował i gruchnął tutaj. No widzisz, uzbierały ci się trochę tych kwiatków. A czemu się to tak nazywa, boli oczka? Bo jak się włoży potem, bo jak się tego dotknie i się włoży palec do oka, to będą szczypieć. Szczypać będą, ja? I będziesz płakała? Nie. Kiedy pojedziemy do dziadka? No pojadymy, Wiki, pojadymy. Kiedy pojadymy do Upy? No, nie wiem, jak pojemy obiad. Co tu zrobić jeszcze? Co ty chciał się pokazać? Może, bo tu taki facet ma konia. Znaczy, No też by szło. Tak, wycieczka w lesie my zaliczyli. chodźcie obejrzeć, jaką fajną poza. Widzisz? Biało, kuska, jaki konik fajny. Fajny. Taki kasztanek, nie? Biały. Jakie fajne, one potem urosną takie duże, wiesz? Takie wielkie i One się potem wykluły na dopiero. patelnia idą. Do Brytwany.